Oi, Anggi. Bana. Nang·ni maniba noko dongjopa katangjopa. Mo. Ui, manin katangjok. Mobile ra·jok nonga. Pagipara unama angni tangkakon an·ching kamai kamai bagan palani tangkakon ra·e katangmo badigi ma. Mani mobile ra·jok ma? Nikoa, mobile ra·joknaba. Hai, dakdin singani gitik etna ma. Gitik etna. Hai. Jidakode, hai, an·ching mikkangkon kimai. Ka·dim yongkan. Bana, namniki mi ba flero. Ka·dim yongkan. Oi, hai, gitik hai, hai. Dekat terus, dekat terus, ne? Hai, hai, tokai. Noktanga bagale maina buri kata, chinga mamasade arati dongai nok, nang·na chanchiari ramchoki siai nok ne. Angni gualako nang·ba kema ka·bo, nang·ni gualako angba kema ka·genba. Kusi ong·e da·ode noktanga barikgenba. Noktanga bagale maina buri kata, chinga mamasade nang·na chanchiarin ramchoki siai nok ne. Angni gualako nang·ba kema ka·bo, nang·ni gualako angba kema ka·genba. Kusi ong·e da·ode noktanga bar. Kiuna gita WhatsApp-o pin number dongaba. Sai. Sai. De, rajing de. Iba di iba, bini noktang gen. Oe. Iba jadi iba jamai. Ito ko barak kiji ni nang na. Ini gen. Ini gen. Ini gen ya. Wah. Kenalun, gene. Kenalu. Wah. Tadi majang. Tadi majang. Sok, walai nokpa. Rama chilu, rama namja. Gunggi gunggot, gunggi gunggot, rama. Aro mani iba jokko, na·ba gital dokgi gitrikna man·genba. Man·genba. Nang·na skigen. Ra, ong·aigen. Digi M-oni double E-rangona digi dake skiatagena. Ring, ring, dake. Ong·aigen. Ra. Hai. Hai. Hai, done, hai. Done, hai. Kenal, walni chapne, anggrine. Ama, matchu, matchu kanagen, matchu. Oh, ra, ra, ra. Ei, matchu kanagen.